Loite ho, tuni nikhon jong jan hi a isei ban u Bring It On Ghost achaina chu ana ngai u hitin, abul lang na ngailou lai ahile link hi description le comment box in kahin koi in, nana lutna nana ngai thei ahi. Chule like, share, subscribe bol hi thil hahsa ahipon, channel kithopina ina bol cheh ding uvin jong kahin tem uve. Thildang seitam louvin thusim a chun lut tau hite. Amahon jong hiche lai mission ajo phat uva chun ahung kile tauvin, apam lang ahung gei uva hin, Inreng teni jong chun bongpal koma chun lou insunga aum pet uva thilha nungah melhoi tah khat amu lhon dan thu chu asei lhonin, chujongle akimvel uva aum ding atahsan lhon dan thu jong asei lhon tan ahile, bongpal jong chun Henry asei hina chu ahepai jengin, ama jong chun Henry chu ave in thipbeh chan aum tan ahi. Hiche ni jan a chun bongpal in jong Henry chu mela mun khat hin apui tan, hichea aum pet lhon a chun Henry in jong bongpal koma chun alungsunga um alungsetna, angailutna chu aseidoh got tan ahile, aseidoh thei tapon ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, jingkah hin amani jong ahung kimu kit in, jan nilhah a kon a chun Henry chu ahin dan hi akisuh thei pon. Bongpal in Henry koma chun, tua hin mission khat inei nalai uve, hiche mission chu focus ding ahi tin asei tan ahi. Alangkhat a officer mi ni hi ahung kimu in, amani jong Professor Hong a clinic mun a chun ache lhonin, hichea nurse um ho koma chun Hong chungchang thu chu adong lhon tan ahile, hichea nurse um ho jong chun khatvei nilhah chun Hong jan gei tah in mut kisuhmo tah in ahung e tin asei tauvin ahile, hiche pet don tah chun Hong jong hiche lai mun chu ahung lhung tan. Amani jong chun Hong amu phat na chun akicha lhonin, Hong koma chun thu neocha cha khola kahung lhon ahi tin aseiyin adalha pai lhon tan ahi. Jan ahung hi kit tan, bongpal le Henry jong road a akilhon pet lhon ahin, Henry in jong bongpal koma chun, tua nalungset nu nadeichat nu chu gelgel tahin tin asei tan ahile, hiche pet don tah chun atahsa chu itiham hin ahung umin, hiti chun ahung mang tan ahi. Hitia aman phat na chun bongpal in jong Henry chu angai lheh jengin, amin chu asamin ahol vel jeng tan ahile, phat chomkhat jou a chun Henry jong chu ahung kimu kit tan. Ahung kimu phat chun bongpal chun Henry chu akolin, Henry koma chun, hiti hin mang ji tahih in tin asei tan ahi. Hiche jou a kon a chun bongpal in jong Henry chu lhakang louvin ahin kivoppi in, mun nom nom in achepi jin, mi lah a akihoupi ji ho chu, mi ho chun Henry amu lou jeh uva chun bongpal chu angol ahisah jiuvin ahi. Alangkhat a police hon jong gamla a numei athi khat amu u chu akhol khol uvin ahile, akoma gari khat kinga chu ahin, hiche gari chu bongpal gari dingin agingmo uvin ahi. Phat chomkhat jou ahin, bongpal le Henry jong Professor Hong a clinic mai chu ahopa lhon tan ahile, Hong in amu phat na chun bongpal chu akouvin, hiche lai clinic a natong ding hin offer abol tan ahile, bongpal jong chu akipah in anom tan ahi. Hiche jou chun Henry jong Hong a room langa chun agalut tan ahile, Hong jong chu ache in, Hong hin alhagao keiho jong amu thei chu ahin, Henry amu a chun mitdul keng hin ave tan ahile, hiche pet don tah chun bongpal chu ache in Henry chu ahin puidoh tan ahi. Amani jong apam lang ahung potdoh lhon ahin, Mangchol in jong gal a kon ahin, bongpal chu Hong a clinic a kona ahung potdoh amu phat na chun, bongpal dinga Hong hi a professor ahi dan chu ahin hedoh tan ahi. Phat chomkhat jou ahin, bongpal tho jong mission khat a dingin apotdoh kit tauvin, achena ding mun hi agalhung tauvin ahile, hichepa chu asunga lhagao phalou lut chu asunga alutna kon a chun athi bangin khohelouvin hitin a imumu jengin ahile, bongpal jong hiche ahet phat na chun aloi ho koma chun, hichepa sunga lhagao lut hi alim tah kahsen ama hi thou ponte tin aseijin ahung kile kit tauvin ahi. Bongpal le Henry jong inlang jona ache pet lhon a chun, bongpal jong Henry koma chun, hungin dating in che hite tin atem tan ahile, Henry chu anom tapon ahi. Ajeh chu Henry chun, kei lhagao keu kahin, mihem banga hitia kakivoppi ding hi ahithei poi tin aseijin anom pon ahile, bongpal chun, lhagao keu hi inlang ipi hijongle chun akhoh poi atin, aman alungset ahitah jeh chun aman jong Henry chu aga kaiphei in kiss abol tan ahi. Hiche pet don tah chun numei khat in phone call ahin bolin aman jong apick tan ahile, numeinu chun, ka upa aum tapoi tin ahin sei tan. Jo avet pau chu ahitan, ama jong agana thei banga chun hiche lai mun chu ache tan ahile, atah bah bah chun hichepa chu ana um tapon. Amahon jong achena ding ahet lou jeh u chun insung chu ave lele tauvin ahile, mun khat na alungset nu toh lim akilahna chu ahin mu tan. Hichu vadung pang ahin, amahon jong hiche lai mun aginmo jeh u chun agana thei banga chun hiche lai mun chu adel tauvin ahile, atah bah bah in lei hin ana um in, anunga chun thilha numei khat hi ana um in, amaho jong chun hiche thilha nu chun atha got ham atiu chu in aga kaidoh uvin ahile, hiche thilha nu chun, ken katha got ahipoi, kahuhdoh got ahi tin aseiyin, hiche pet don tah chun hiche pasalpa chu tui in akichom lha tan ahile, bongpal jong chu apet pet in tui chun akichom lha pai pai in, hiche pasalpa chu ahin puidoh in ahuhdoh tan ahi. Hiche pasalpa jong apam lang ahung potdoh chun, hiche thilha nu lhagao chun alhem in alhamon tan ahi. Hichea achesa ahung kimu in, Hichepa hi cancer a na chu ahin, ama jong alung ana behseh jengin, jan khat hi ju ha donin adonin road na chun ache tan ahile, gari in atah khah ding phat na hin, hiche numeinu chun aga huhdoh in, ipi dinga hitia chun aum ham tin aseijin, hichea kon chun amani jong ahung kihe lhonin, ahung kivop lhonin ahile, ajona chun ahung kilungset lhon tan. Ahinlah hiche pasalpa chun anatna chu numeinu koma chun aseidoh pon ahile, nikhat hi surgery ding ahung hitan. Hiche surgery ding ahi phat na chun aman jong alungsetnu kom chun asei tan ahile, numeinu jong apetpet na chun lou in lang del ding atin ache tan ahile, hitia kino tah a ache pet na chun road na hin gari in atat khah in athi tan ahi. Alangkhat a pasalpa jong operation akichai chai ahung lim a chun alungsetnu chu ahol masa pen in ahinlah, alungsetnu chu athi ahitan. Alungsetnu athi ahet phat na chun ama jong alung ana behseh jengin kitha ding hi ana ti jin ahile, alungsetnu chun alhagao a hin ana umpi in hiti chun hinkho ana manpi in ahi. Hichea present a jong hin alungsetnu in pasalpa koma chun, nang themmona imacha aumpoi, kei jeh a kitha angaipoi, nomtah kipah tah in hinkho in mangin atin availhai in, ama jong achung langin alengtouvin, a itia hung kilang kit talou dingin amang tan ahi. Hiche jou chun bongpa le Angie jong in langin akile lhon tan, in alhun lhon hin amani jong akidai lhon tan ahile, hitia akidai pet lhon a chun Mangchol chu ahung lut tan. Mangchol in bongpa achangseh a akihou limlim jeng amu phat na chun, ama jong chun thilha toh akihou ahi chu ahin hetan. Bongpa koma chun, ipi dinga thilha toh nakihou ham, thilha toh kivop lou ding ahi, ajeh chu nanu jong thilha jeh a thi ahi tin asei tan ahi. Bongpa aneo lai ahin, asunga hin thilha hi alun lut in, hiche thilha lut chu Mangchol hin ana lahdoh pi ahin, ana lahdoh pi jeh chun hiche lhagao phalou thilha chun anu chu attack ahin bol in ahile, gari in accident in anu hi ana thi in ahi. Mangchol in hiche asei chu Henzi in ajahdoh phat na chun alunggel anommo lheh jengin, bongpa in jong Mangchol koma chun, kahe nai, kei chapang kahi tapoi tin adonbut in ahile, Mangchol chu alung ahang behseh jengin lunghang tah chun apotdoh tan ahile, dukan mun khat a birthday cake kijoh amu phat na chun, bongpa a birthday nikho ahi chu ahin geldoh tan, hiche phat na chun akile kit in ahile in alhun ahin, bongpa chu ana um tapon. Mangchol in jong Henzi amu lou vang a chun, hiche lai vel a aum ding atahsan jeh a chun, Henzi ajah jah ding a chun, bongpa kivoppi kit tahih in, ama a kon kigamlha in tin asei tan ahi. Phat chomkhat jou ahin, bongpa jong in lang ahung kile kit tan. In ahung lhun ahin, Henzi in jong a birthday nikho ahet jeh chun bongpa koma chun, tuni nikho na birthday ahin, jan teng le mun nomna tah khat a iche ding ahi tin asei tan ahile, bongpa jong chu anom in amani jong jan ahin, vadung pang mun khat hin ache lhon tan, nomtah chun aum lhon tan ahile, hiche pet don tah a chun Henzi chu ahung mang tan ahi. Henzi aman phat na chun bongpa jong chu alung adong lheh jengin aman jong angai val ahi jeh chun, mun tin chu ahin hol vel jengin ahinlah amu mong mong tapon. In lang ahung kile in, in lang jong chu ahol in ahinlah amu mong mong tapon ahi. Alangkhat a Mangchol in jong Professor Hong a background chu check ding atin ahol tan ahile, hiche pet don tah chun bongpa chun phone call ahin bol tan, aman jong ala tan ahile, mun khat a kimuto ding atin, hiti chun amani jong akimuto lhon in, bongpa in jong Mangchol koma chun Henzi aman dan thu chu asei tan ahile, Mangchol in jong bongpa koma chun Henzi koma ama toh kigamlhat dinga asei dan thu chu asei tan ahi. Alangkhat a Professor Hong jong bongpa anu athina alim kikoina koma chun adingin, bongpa anu lim chu lungdong tah in ave tan ahile, hiche pet don tah chun pasal khat in ahung sudoh in, hichepa jong chun Hong in bongpa anu lim avet chu amu phat na chun alung adong lheh jengin ahinlah, imacha vang asei pon adalha tan ahi. Bongpa lunggel ahin Henzi chu amang thei mong mong pon, hiti chun ahol vel jing nalai jin ahile, park mun khat hin ahin mu tan, hichea amu phat na chun, ipi bola nei kiholsah ham, ipi bola hitia na um ham tin adong tan ahile, Henzi in jong bongpa koma chun ama toh nakivop lou ding ahi e tin asei tan ahile, bongpa in adohna aseidoh lou ahi jeh chun alung ahangin adalha tan ahi. Hichea kona chun Henzi jong achangseh in ahung um in, jing nikho in ama jong avah vel jing tan ahile, road mun khat aphah a chun gari a accident dan hi ahin geldoh tan ahi. Ama hi gari accident ahin, tua aumna hi hiche lai don tah chu ahin. Gari a hin tatna hi koidang ahipon, Hong ahin. Hong in jong Henzi atah khah phat na chun, Henzi jong chun kho ahe tapon, ama jong gari a kon chun ahung kumlha in, hiti chun Henzi kom chun ache in, abag a chu ipi ham thil hi ahol in ahile, hiche pet don tah chun miho chu ahung sao sao tauvin ahile, Hong jong chun thipbeh chan adalha pai tan ahi. Jan ahung hi kit tan, bongpa aloi teni chu toh mission khat a dingin ache kit tauvin, road mun khat a chun thilha khat hi ahin kidelpi kit tan ahile, hiche thilha akidelpi jou a chun ama chu gari khat in ahin tat kha tan, ahung kisukha tan. Hitia akisuhkhah phat na chun aloi tenin jong apet pet na chun lou in langa ding hin apui lhon tan ahi. Alangkhat a Angie jong lou insung chun ahung lhailut in, ama a accident jouva doctor hon apui lele nau mun ho chu ave tan ahi. ama hi athi ahipon, tua hi coma a um chu ahin. Angie jong chu apehpeh na chun Bongpal hol dingin alhai lele tan ahile, apam lang mun khat na chun Bongpal chu ahin mu tan, Bongpal amu phat na chun akol in, ngaidam akithum in, Bongpal koma chun Professor hung in gari a atah ahi dan ho chu asei go tan ahile, chupet don tah chun ahung mang tan ahi. Alangkhat a Professor Hong jong chu Henry atahsa umna lou in mun a chun ache in, Henry chu tha paipai ding ati in, hiti chun atahsa a kon a chun lhagao phalou avom lailut hi ahin potdoh sah tan ahile, hiche pet don tah chun Henry chun pu ahin he tan ahi. Bongpal in jong Henry aman phat na chun alung agim behseh jeng in, hiti chun ahol vel jing tan ahile, hitia alunggim val na lang a chun alung ahung vai in, tolsena in akinei in, pu ahe tapon ahi. Alangkhat a Henry jong ahung lim a chun akom a chun anu teho ana um tan, anu tehon jong Henry ahung lim amu phat nauva chun akipah lheh jeng uvin ahi. Phat chomkhat jou ahin Bongpal jong chu ahung lim kit tan, hu ahin het het a chun aloi teni chu akom in ahung in, aloi teni chun lhagao a amu nu Henry chu lou insung a um e tin asei tan ahile, Bongpal in jong hiche nu chu hinte tin agel in apet pet na chun Henry umna lang mun chu ajon in ahile, Henry chun ana he tapon. Hitia ahet lou phat na chun Bongpal jong chun seibe ding ahepon, lunggel nommo tah in apotdoh tan ahi. Ama jong in a aum pet na hin agangpa Mangchol jong chu ahung in, phat chomkhat jou ahin aloi teni jong chu ahung kit in, aloi teni hung a chun Henry chungchang thu chu asei sei lhon tan ahile, Mangchol in jong Bongpal kom a chun, hiche nalungset nu, nangolpi pi nu chu lhagao keu hilou ham tin adong tan ahile, Bongpal in jong Mangchol kom a chun lhagao keu ahipoi, ahing ahi tin asei tan ahi. Alangkhat a Henry jong acha thei be lou lai jeh chun wheelchair hin akitol lele in ahile, hiche pet don tah chun Professor Hong chu ache in aga son tan ahi. Henry chun Professor Hong hin gari a atah a atha got ahi dan chu ahedoh pon, ama chun mi phatah dan in agel in, hiti chun akihoulimpi in ahile, alangkhat a Henry anu jong chun Hong in hitia achanu asot lele amu phat na chun mi phatah dan in agel tan ahi. Chunlang hi ahung hi kit tan, Bongpal jong Henry kom a chun ache in, akivop dan thu ho chu asei in ahinlah Henry chun ahe mong mong pon ahile, Bongpal jong chun ama kom a Henry thil um ho chu alah in ape in ahinlah Henry chun ahe mong mong pon. Bongpal jong chun kho asa pon, hiti chun ahet teitei na ding a chun neh ding adu tahtah ho jong chu asempi in anehsah agot tan ahile, Henry jong chu aha sei val jeh chun anehpeh tan ahi. Alangkhat a Mangchol jong Professor Hong a clinic mun chun ache in, a basement sung chun alut tan ahile, mun khat na chun Henry ID card hi ahin mu tan ahi. Hiti chun phat ache chen ahile, nilhah hi ahung hi tan. Bongpal le Henry jong lou in a um lhon pet na chun thilha khat hin Henry chu attack ahin bol tan ahile, Henry chu khohelou in aum kit tan. Bongpal jong chu alung ahang in, hiche thilha pa chu vo kit in avo tan ahi. Phat chomkhat jou ahin kho ahin he tan. Henry anu in jong Bongpal kom a chun Henry hi ve ji in tin asei tan ahi. Jankhang hi ahung hi tan, Bongpal in jong Henry kom a chun, nadam dam hinam, naphat phat hinam tin message aga thot tan ahile, Henry in jong Bongpal kom a chun, henge kapha pha nai e, jing nikho teng le lou in a kon a kahung potdoh thei ding ahitai, kahung potdoh teng le dating a iche ding ham tin asei tan. Jing nikho in Bongpal in jong dating a chepi ding atin ahile, Henry anu chu anom tapon ahi. Hiche pet don tah chun Professor Hong chu ahung in, Professor Hong chun, na in chanu kahung thah diu ham tin asei tan ahile, Henry anu jong chun Professor Hong chu ahaosatna kikah a mi pha dan a agel jeh chun anom tan ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, Bongpal jong college in ache kit tan ahile, Henry toh ahung kimuto lhon tan. Henry toh akimuto lhon a chun Henry in jong Bongpal kom a chun, Professor Hong in eikou ve, kache vah ding e tin asei tan ahile, Bongpal jong chun aga thah tan ahi. Class alah pet nauva hin Bongpal jong Sian chu toh akihoulim lhon tan ahile, gal a kon a chun Henry chun amit phe dap dap ahin ave in ahi. College kikhen ahin, Bongpal le Sian jong chu restaurant mun khat ahin akitung lhon in akihoulim lhon in, Sian jong chun Bongpal kom a chun lungna tah in, Professor Hong in jou jou in eilhem in eichaidoh tai e tin asei tan ahile, hiche pet don tah chun Henry chu ahung lut in, Henry chun Bongpal chu akhut in ahung man in, ipi bol a midang toh dating a nache ham atin ahung kaidoh tan ahi. Jan ahung hi kit tan, Bongpal in jong Henry chu khi khat hi a-opeh in, lhagao a alungset sanga tahsa alungset cheh ding a chun asei tan ahile, Henry jong chu akipah lheh jeng in ahethem tan ahi. Amani jong akimuto jou lhon a chun Henry jong in lang jon ding in ache tan ahile, kot a hin anu toh hin akitoh tan, anu in jong Henry kom a chun, kapohdoh na ding khat aum in kahung kah in kot kibon tup chet in lang, insung in ana um in ana potdoh hih in tin asei tan ahile, Henry jong chun henge tin aman jong kot akibon in, insunga aum pet na chun akom a hin thilha khat hi ahin mu tan, ama jong hin thilha amu thei chu ahi tan. Hiche amu phat na chun akicha behseh jeng in kot ahin hong in, apam lang chun ahung lhaidoh in Bongpal chu phone call abol in akou tan ahi. Bongpal jong hiche lai mun ahung lhun a chun, Henry jong akichat val jeh chun akap tan ahile Bongpal chun alhamon in, alangkhat a Professor Hong chun gal a kon a hin aumchan hon chu ana ve ve jing in ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, Mangchol in jong Jonsang le Inreng koma chun Professor Hong achena lam jouse a velhi dingin asei tan ahi. Alangkhat a Bongpal in jong Henry chu thilha toh kidel ding dan kung fu hi ahil tan ahi. Hiche pet don tah chun Mangchol a phone call hi ahung tan, aman jong apick tan ahile police ho chu ana hi tauvin, police ho jong chun Bongpal apa atahsa chu confirm bol ding ahin kou tauvin, ama jong achen agave tan ahile Bongpal apa chu ana hi tan, hiche phat na chun Bongpal koma chun ache in apa thi dan thu chu asei tan ahile, ama chun apa chu amit tah a amu lou ahile atahsan lou ding jeh chun lou in lang chun achen agave tan ahile atahbeh chun apa chu athi ana hi tan ahi. Phat chomkhat jou hin Henry jong akoma chun agache in ahile, Bongpal apa athi jeh chun alunggel anom pon, ahoupi tapon ahi. Henry jong hiche a um pet na chun Bongpal apa lim chu ave tan ahile, ama akisuhkhah masanga Bongpal apa in bag khat apeh chu ahin geldoh tan. Hiche ahin geldoh phat na chun Mangchol in jong hiche ageldoh chu hoilai a akoi hitam ti chu adong tan ahile, akoi in ho vang chu ageldoh thei tapon ahi. Hichea chun Professor Hong jong chu ahung tan. Mangchol chun Hong amu phat na chun alung ahang behseh jeng in mun chom in apuidoh in, asongkhol in amang in Hong koma chun, nang tahtah jeh a hiti ahi tin asei tan ahile, Hong jong chun, nang hichea nakikum ahile phalou ding ahi, nathi ding ahi tin asei tan ahile, Mangchol chu alung ahang behseh jeng in voh kitia voh ding atin ahile, ama sanga Hong chu double a hat ahi jeh chun, ama in vo talou a chun ama joh chu ahung thoh tan ahi. Alangkhat a doctor hon jong Bongpal apa tahsa chunga thisan um ho chu test abol tauvin ahile, Professor Hong a thisan hi toh ana kibang tan. Hiche phat chun amahon jong Professor Hong hi mi that ji, mi phalou, mi gimnei ahi dan chu ahin hechen tauvin ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, Henry jong anu in mun chom a gam chom a chepi ding ati jeh chun Bongpal koma sei ding atin ahile, Bongpal jong apa thi ahetna kon a chun amun akisuh tapon, hiti chun aman jong seisah aman talou a chun adalha tan ahi. Nilhah hi ahung hi kit tan, Mangchol in jong Bongpal koma chun, Henry koma thil khat um e, hiche thil chu Professor Hong in adei a ahol lele ahi tin asei tan ahile, Bongpal jong chun apet pet na chun Henry chu phone call abol tan ahile, a call lut tapon. Henry jong clinic a aum pet chu ahin, Professor Hong chun lou khat anehsah chu ahin, hiche lou aneh jou a kon a chun ama jong alung avai in hiti chun tol a chun alhu tan ahi. Phat chomkhat jou ahin, Bongpal jong hiche lai mun chu agalhung tan ahile, mun khat na Henry hi a-opi akile lhah chu ahin mu tan. Hiche amu phat chun aman jong police ho phone call abol in akou tan ahi. Alangkhat a aloi teni jong chun anung nung chu ahin jui chu ahin, hiche lai mun ahung lhun hon a chun gari a kon a Professor Hong in Henry ahin pomdoh chu ahin mu hon tan ahi. Hiche lai mun a security guard pa chun Hong amu phat na chun, ipi nabol ham tin adong tan ahile, Hong jong chu alung ahang in imacha asei pon, hiche security guard pa chu thipbeh chan athat tan ahi. Bongpal aloi teni hin Henry a phone hi hack abol hon in ahile, achena lam jouse hi ahe ji hon in, achena ho chu Bongpal hi aseipeh kit ji hon in ahi. Alangkhat a Henry in jong kho ahin he tan ahung lim ahin, Professor Hong chun athil ngaichat chu adong tan ahile, Henry jong chun asei nom pon, pao theilou bangin aga um in, ama jong chun jam ding atin ahile akhut akikan chu toh ahile, hiche pet don tah chun a phone chu ahung kile lha tan. A phone akile lhah phat chun aman jong a phone a chun message khat hi aga ajih in ahile, Professor Hong jong chun hiche lai mun a kon chun ahin puidoh kit tan ahi. Bongpal tholoi in jong Henry a phone umna location chu ahin del tauvin ahile, hiche lai mun a chun khat teni ana um hon tapon, a phone bou chu ana um tan. Ama jong chun phone chu ala in ave tan ahile, message a chun tua next a ache hon na ding location hi ana kijih in ahi. Alangkhat a Professor Hong le Henry jong in mun khat hi aga lhung kit hon tan. Hiche lai mun alhun hon a chun Professor Hong in athil thum chu athum kit tan ahile, Henry jong chun asakhao a kon a chun bag neocha khat hi aladoh in ahin lahpeh lou a chun ajam tan ahi. Hiche pet don tah a chun Bongpal tho jong hiche lai mun chu ahung lhung tauvin ahi. Henry jong ajam phat na chun Professor Hong jong chun adoi a chun aga son lhuh in, hiti chun adel phat in athil chu akilah tan, ama jong chun hiche thil hi kadei deh poi e tin ama chu athat go in, hiti chun alol ameh peh tan ahile, hiche pet don tah a chun Bongpal tho jong hiche lai mun chu ahung lhung uvin, hiti chun ahung kidel tauvin ahi. Mangchol in jong achem gimnei tah chu ahin kilah doh in, Professor Hong chu asat tan ahile, Professor Hong sunga lhagao phalou, lhagao gimnei aum jeh chun a i jong alou pon ahile, Mangchol jong chu alung ahang behseh jeng in akhut chu aga at in, chem chu thisan anu in asep tan ahile, Professor Hong chu asep kha tan ahile, asunga lut thilha phalou, lhagao phalou chu ahung chomdoh tan. Ama ahung chopdoh a chun Professor Hong chun kho ahe tapon. Hiche lhagao phalou toh Mangchol chu ahung kidel kit lhon tan ahile, Mangchol chun ahin lel tan, hitia alel phat na chun Professor Hong in ana hol jing khi tobang chu aga leh phei in, bongpal koma chun hichu kisuhto in lang hin khen in tin asei tan ahile, ama jong chun akisuhto in akhen tan ahile, a itia hung kilang kit talou dingin lhagao phalou chu amang tan ahi. Lhagao phalou pa aman chomkhat jou a chun Professor Hong chun kho ahin he kit tan, ahung lim a chun asunga lhagao phalou umlou ahitah jeh chun mi phatah ahi, ahi kit tan ahi. Hitichun phat ache in nikhat hi Henry jong lampi a ache pet na hin, lampi a chun lhagao a aum pet na Professor Hong ana deichan nu lhagao a um nu chu atahbeh in ahin kimupi tan ahi. Ama jong coma a um chu ahin, athi ana hipon ahi. Achaina scene a hin Henry, Jonsang, Inreng, Bongpal, amaho li jong mission khat a dingin akigong uvin ache kit tauvin ahi. Hiche a hin Bring It On Ghost movie chu akichai tan ahi. Thusim ajona chan ahin ngai jouse nabonchauva chungin kipah thu kahin seiyin, thusim thah ahung kit tokah sen ana ngah jing u hite.